Son zamanlarda zatüre başlangıcı, bronşit başlangıcı, domuz gribi, reflüye bağlı öksürük, kurup, son zamanlarda bir de biliyorsunuz uzayan Covid diye bir şey uydurdular. Böyle çakma teşhislerle dertlerine çare arayan insanlar var. Geçen gün de bir hastaya sende astımcık var demişler yani astımın hafif bir şekli manasında. Ya ben bu tür vakaların önemli bir kısmının atipik yani sinsi zatürre olabileceğini düşünüyorum. Tipik zatürre birden ani başlayan çok yüksek ateş, öksürük, böyle sarı yeşil balgam, göğüste bıçak batar gibi ağrı, nefes darlığı, hastanın genel durumunun bozulması ve yatak döşek yatmasını icap ettiren bir tablo anlaşılır. Ama bazı mikropların yaptığı zatürre böyle bu kadar gürültülü değildir. Bu mikroplardan bir tanesi mikoplazma adı verilen bir bakteridir. Bunun yaptığı enfeksiyon böyle baş ağrısı, boğazda yanma, kırgınlık, biraz ateş gibi belirtilerle başlar ama hastayı esas rahatsız eden şey öksürüktür. Geçmek bilmeyen inatçı bir öksürük. Özellikle geceleri artan, çocuksa öğürtü ve kusmasına sebep olan, yaşlı bir kadınsa bunun idrar kaçırmasına sebep olan bir öksürüktür. Bu hastaların fizik muayenesinde herhangi bir bulgu elde edilemez. Solunum sesleri dinlemekle normaldir. Bir akciğer röntgeninde de çoğu zaman herhangi dikkati çeken aşikar bir belirti yoktur. Sadece tecrübeli bir göz küçük enfiltrasyonları görebilir. Kesin teşhis için yani oradaki zatürreyi görmek için tomografi yapmak gerekir. Ama böyle basit bir enfeksiyon için de insanlara tomografiye sokmanın bence manası yoktur. Bu mikrobun balgamda gösterilmesi veya üretilmesi de zordur. Çünkü özel besiyerleri icap ettirir ve netice geç çıkar. Kanda yapılan bazı testler vardır. Bunlardan IgM sınıfı antikorlar erken safhada yükseldiği için teşhiste faydası olur. Son zamanlarda PCR denen yöntem de devreye girmiştir ama e, iyi bir klinisyen bu vakaları hastayı iyi sorgulayarak, onu iyi dinleyerek, güzel bir fizik muayene yaparak çünkü bazen bu hastalarda kulak zarı iltihabı gibi, deri döküntüleri gibi, bulantı, kusma, ishal gibi veya sinir sistemi belirtileri de bulunabilir. Yani fizik muayene ile bu hastalığı teşhis etmek ve tedavisi de çok basittir. Bunlar penisiline değil, makrolit denen antibiyotiklere cevap verirler. Hasta böyle çok kısa bir süre içinde tamamen iyi olur. Sinsi zatürreyi unutmayın.